I-Beetroot, ubuchwephesha boMgquba. I-Beetroot ithathwa ngokuba inezondlo ezikwinqanaba eliphezulu ngabacebisi ngezidlo i-dietitians. Oku kuquka uqondo oluphezulu lokukhusela iityhefu ezonakalisa umzimba yaye inazo nezimbiwa. Amagqabi angatyiwa njengawespinatshi. Yenze ke esi sityalo sibe luncedo ngohlobo olulodwa xa igqabi eliluhlaza lingekho kwexeshana esitiyeni. I-Beetroot ikhuliswa ngexesha elifana nelomnqatha, kumaqondo aphakathi kwe-15 ukuya kuma-24 obuqondo obushushu, kodwa ke iyakwazi ukunyamezela amaqondo obushushu obude bafika phaa kuma-35. Tyala i-beetroot ukususela entwasahlobo kude kube sentlakohlaza. Ukuba utyala umhlaba ongangentsimi, lungisa imiqolo emibini eqelelene ngama-20 cm khona ukuze kubekho nesithuba sokufikelela kule miqolo. Kwisitiya esincinane, yenza isiginqi esilinganiselwa kuma-45 cm, utyale kwimiqolo emithathu eqelelene ngama-20 cm khona ukuze usebenzise kakuhle umhlatyana wakho. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokumilisela izinti zethutyana kumgama olinganiselwa kuma-25 cm ezantsi kwezinti zesigxina. Uze ke ufake enye intambo eza kumilisela isiginqi esingekho nzulu. Qiniseka ukuba iintambo ziqinile yaye azikho goso. Ngokumane uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo iye ngezantsi kwesiginqi sokutyalela kumgama olinganiselwa kwi-10 cm ukwenzela uba uvele umhlaba. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangama-30 cm ubunzulu uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha de ubone umhlaba uqhekeka. Susa kwalitye elikhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa oku kungakwenzi ufune ukuphakamisa okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba ngasinye se-10 cm emqolweni lo wonke. Ngenxa yokusondelelana kwemiqolo eqelelene ngama-20 cm, kunzima kakhulu ukomba umsele wezityalo ezinemiqolo eqelelene kancinane. Endaweni yokwenza oko, yenza isiginqi esingekho nzulu ngokuba uwombe ukhuphe ubeke ngezantsi umhlaba olinganiselwa kwi-5 cm phakathi kwezi ntambo zokulinganisela ama-25 cm. Xa ulungisa umhlaba onobumuncu kuma-25 cm esiginqi, sasaza isandla esigcweleyo sothuthu lweenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye, ude ube ukwenze oku kuso sonke esi siginqi. Yithi swe umgquba olinganiselwa kwisentimitha enye ukuphakama apha ngaphakathi kwesiginqi, ulungelelanise ngereyikhi. Yogquma umgquba ngomhlaba ushiye umhlaba ulingana kwakhona apha ngaphezulu. Oku kuza kubangela ukohlulwa okulungileyo kwembewu nomgquba, okubaleke ngokuthintela ukutshiswa kwembewu ngumgquba. Vula umselo onobunzulu olinganiselwa kwi-2 cm ukuya kuma-25 cm esiginqi, uphindaphinde oku kumqolo ngamnye ongezantsi okuma-20 cm. Tyala imbewu ye-beetroot kubunzulu obulinganiselwa kwi-2 cm, iqelelane imbewu nge-5 cm. Kubalulekile kakhulu ukuba imbewu ye-beetroot idibane nomhlaba kakuhle, ngoko ke yogquma imbewu ngokuvalisisa lo msele ngokusasaza intwana yomhlatyana. Emva kokuntshula kwembewu, siphula ezinye izithole khona ukuze ziqelelane ngesithuba se-10 cm. Sukusombathisa ngengubo esi siginqi sityaliweyo kude kuntshule izityalo, uze ke wombathise ude uyokuma emazantsi esithole. Qiniseka ukuba ingubo elinganiselwa kwi-2.5 cm ukuphakama yombathise neendledlana zokuhamba ngokugqibeleleyo khona ukuze icinezele ukukhula kokhula, igcine nokufuma emhlabeni. Ukuba utyala izithole ze-beetroot, yogquma izichumiso ngomhlaba oyinqumba engezantsi side isiginqi sigcwale. Ulungelelanise nomhlaba kakuhle
uze ke ubuyisele ingubo elinganiselwa phaa kwi2.5 cm ukuphakama yombathise umhlaba. Sebenzisa i-dibble stick enobunzulu bophaliweyo uyijikelezise ngeli xesha uyigqithisa kule ngubo ude ufike esigingqini. Wenze ubunzulu obufunekayo ukuqelelana kwezityalo ibe li-10 cm, ngoku ukuqelelana kwemiqolo ingama-20 cm. Bamba isithole endaweni yaso, utyhilize i-dibble stick okanye ngeminwe yakho ecaleni, ube bukekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane, usondele kwiingcambu zesithole. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye okuma-75 cm, ububanzi bungama-25 cm. Yomba izigingqi esikuma-25 cm ububanzi nesi-5 cm ubunzulu. Galela isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye. Yithiswe isentimitha enye yomgquba esigingqini esingekho nzulu. Xa izizithole, yogquma ngokupheleleyo uze wondlale ingubo kaThixo. Xa iyimbewu, yogquma ngokupheleleyo uze uvule umsele, iisentimitha 2 ubunzulu. Izithole. Tyala izithole ziqelelane nge-10 cm emqolweni, mibini imiqolo iya kuba kuma-20 cm. Imbewu. Tyala imbewu, iisentimitha 2 ubunzulu, centimitha 5 ukuqelelana, uze wogqume ngokupheleleyo. Emva kokuntshula, yicuthe iqelelane nge-10 cm.